Seperti burung Raja Wali, dia akan terbang tinggi di atas badai. Kenapa demikian? Karena semakin tinggi dia di atas badai, dia mengalami ketenangan. Dalam hal ini saya percaya bahwa kita akan menghadapi badai. Kita akan menghadapi masalah. Tapi ingat, kamu jangan dibawa tekanan badai. Kamu harus dibawa oleh Tuhan di atas badai, supaya kamu mengalami kemenangan. Amin.